UNICEF Coffee selebra Fulan Família tinan 2023, liuhusi hala'o diskusaun kona-ba papél inan-aman nian hodi tau matan ba oan sira. Atividade selebrasaun Fulan Parentál ne'e rasik realiza iha UN House Caicoli, Dili, sesta-feira, loron 23 fulan Juñu tinan 2023. Ministra Saúde ne'ebé marka prezensa iha selebrasaun Fulan Parentál ne'e, Odete Maria Freitas Belo, esplika, selebrasaun fulan espesiál família ne'e importante tebes, nune'e fó hanoin nafatin ba família sira oinsá atu kuida oan no fó atensaun ba sira. Ba ita-nia di'ak, ita-nia bele fó nafatin, ita-nia nafatin ba família sira. Família kapás sira bolu dehan parenting, parenting maka la'ós inan-aman de'it. Inan-aman sira de'it mak toma konta ba labarik sira-ne'e, oinsá mak sira bele fó atensaun ba labarik sira. Normalmente inan-aman sira sai kuidadór ne'ebé di'ak. Maibé iha sirkunstánsia balu, la'ós inan-aman de'it mak fó atensaun ba oan sira. Tian sira, ema balu sira, iha mós responsabilidade tau matan ba labarik sira ne'ebé mak moras. Labarik ne'e seluk. Labarik sira moras, labarik sira ho idade tinan 6, tinan 5, bele mós adolexente sira ne'e, ou joven sira ne'e, bele ho kuidadór sira. Entaun, oinsá mak ita fó atensaun ba sira, atu sira, dudu sira. Enkuantu Doutora Virna Maria dos Reis Martins hateten, feto ka mane ida molok forma família tenke hatene uluk saida mak papél husi inan-aman ba oan sira. Atividade ohin ita selebra Parenting Month, UNICEF nian, hanesan tinan-tinan sira. Sira tinan ida-ne'e, sira konvida ha'u mai partisipa, ko'alia kona-ba oinsá inan ida sai halo parenting ba oan sira. No mós hanesan ya, oinsá maka inan ida to'o nia moris, liuliu iha UNICEF bolu dehan the first 100,000 days of the baby. Ne'ebé, ohin ita bele esplikasaun, perguntas ne'ebé ke ohin ko'alia, deskreve ne'ebé ke família sira presiza hatene, inan-aman sira presiza. Dala barak inan-aman sira abandona oan sira ne'ebé ladún tau importánsia ba oan sira. Ne'e oinsá atu Primeiru, inan-aman sira tenke hatene. Sira sai inan-aman ne'e, sira tenke hatene. Antes de forma família ne'e, sira tenke hatene. Se agora forma família ida, se joven, para forma família, sira tenke hatene dehan kuandu sai inan ka aman, sira-nia papél, sira-nia oan. Jadi, maka importante. Para atu ikus mai sira labele abandona sira-nia oan. Nune'e mós Andresa Guterres, ofisiál ba dezenvolvimentu adolexente, dehan objetivu husi atividade ida-ne'e maka atu fó introdús ba inan-aman no kuidadór sira oinsá mak bele tau matan ba oan sira, la'ós atu haree de'it sira, maibé mós toma atensaun ba nutrisaun, saúde, edukasaun, estimulasaun sedu ba oan sira. Fulan ba inan-aman ka Parenting Month. Entaun fulan ne'ebé mak ita dedika ba inan-aman sira. Entaun iha fulan Juñu ne'e nia laran tomak, UNICEF hamutuk ho parseiru sira halo atividade lubuk ida ho objetivu atu introdús ba inan-aman sira no kuidadór sira. Se ita temi dehan inan-aman, la'ós barak inan-aman sira ne'ebé maka hahoris ka biolojikamente hetan oan sira, maibé kuidadór iha sosiedade Timor ita hatene. Ita iha avó sira, iha tia tiu sira, iha família boot, ou ka iha área rurais sira, iha viziñu, komunidade ne'ebé maka tau matan ba oan sira. Entaun, iha fulan ida-ne'e fó hanoin mai ita importánsia oinsá atu tau matan ba oan sira, tau matan ida-ne'e la'ós dehan haree de'it sira. Maibé iha parte nutrisaun nian, parte saúde nian, edukasaun, estimulasaun sedu hanesan ohin ita akompaña wainhira bebé ne'e, hahú forma iha inan ida nia isin, oinsá papél inan-aman atu tau matan. Husi bebé iha inan nia isin to'o sira adolexente no juventude. Enkuantu partisipa iha selebrasaun Parental Month ne'e, mak Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo, Asesór Prezidente Repúblika Gaspar Afonso ho nia espoza, Flora Bela dos Santos, membru UNICEF, UNDP, inklui média sira, hakiak labarik sira ho esperansa kontente no saudavel. Reportajen Febriana dos Santos, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.